འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལོགས་རྦད་དྲག་པོ་ཝའི་ལེན་སི་ཞེ་པོ་འདུག་དེ་ག་རེ་བྱས་ནས་རེད། Now, so long we have the lacking karuna, then these violence automatically come. So now we should pay more attention how to develop karuna. Thank you, sir. मैं दुनिया, जीवन भर सबकी सेवा करना चाहता हूँ, बट कुछ नहीं है। མི་མང་ལ་ཡང་ཞབས་འདེགས་ཞུ་འདོད་པ་ཞེ་དྲག་ཡོད། ཁོ་རང་ད་ལྟ་མི་མང་ལ་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་ཡ་འདི་འཆར་གཞི་ཡོད། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཐུགས་སྨོན་སྐྱབས་འཇུག་ཞུ་གི་འདུག Yeah, thank you. India, democratic country. So, there is always possible to serve people. Okay, thank you. ཁུ་ནུ་ནས་རེད་ཤག་ཁུ་ནུ།